Ok moien, schéint neit Joer 2018! Dat heite wäert mäin éischte Video sinn an haut ass den éischte Januar an ech si virun enger Stonn opgestan, well gëschter hunn ech gefeiert an et war wierklech krass. Ech si vu Security erausprot ginn an dat ass wierklech kee Witz. Ech wëll elo net an d'Detail goen, mee wann der e Video doriwwer wëllt, schreift et einfach an d'Kommentaren. Ech si virun enger Stonn opgestan, ech hu mäin Handy gekuckt an ech hat eng Message vum Laurent, den Youtuber, den anere beschte Youtuber vu Lëtzebuerg. An hie sot mär, Gonzalo, geet et, blablabla, mir hu geschwat an da sot hien, du muss op de Video reacten, wou ech elo poste wäert. Ok, ech si gespaant. Lëtzebuerg ass net prett fir dat hei. Oh, ech si gespaant. Chef, Är Views ginn erof. Wat? Ok, 100 Klicks um leschte Video. Zu rtl Jod, nee? Wat solle mer maachen? Wat solle mer maachen? Mir hu kee Choix. Et gëtt Zäit fir Beef op Youtube Lëtzebuerg. Bitch no! Oh nee. Oh hell no! Awer riit perfekt duerchgeschnidden. Ok listen, et ass jo net genuch dass ech scho Beef hu mat puer Leit vun rtl You, elo wëll nach en anere Beef mat mär hunn. Du weess net wee grad virun där steet. Wëll ee Beef mat mär? Op Youtube. Jo, hien huet meng Foto zerrass. Ech schécken der. Ok. Ech schécken him elo de Video. An Laurent, Beef hu mär elo. Beef. A wat ass den nächste Schrëtt? Kréien ech dann och méi Views? Wann ech méi Views kréien, dann ass dat gutt. Listen bitch. Du wëlls Beef hunn, mär wäerte Beef hunn.